Il existe en chacun de nous un lieu silencieux où le monde ne juge plus, où les ancêtres ne surveillent plus, où le ciel cesse de prendre des notes. Un lieu où l'on peut enfin déposer l'armure, l'honneur, les codes, les « je dois » et les « on attend de moi que ». Ce lieu, c'est nous-mêmes. Longtemps, nous avons cru que le regard du monde définissait notre valeur. Longtemps, nous avons ajusté notre voix, notre tenue, nos rêves même, en fonction du froncement de sourcils d'un inconnu, d'un souvenir familial ou d'un doute ancien. Nous avons joué au jeu du « je me juge avant qu'on ne me juge », une stratégie d'enfant née pour survivre, devenue trop lourde pour grandir. Mais un jour, quelque chose en nous s'éveille, une conscience qui murmure « Et si tu arrêtais de courir après une ligne d'horizon qui recule toujours ? Et si tu marchais enfin vers toi ?» Car oui, notre image de nous-mêmes change comme la lumière d'une journée. Certains matins, nous nous trouvons beaux, légers, alignés. D'autres, nous voyons à peine notre propre contour. Et pourtant, rien n'a changé, sauf la manière dont nous nous ressentons. La véritable beauté n'est pas une forme, mais un accord intérieur. Quand on vit dans les yeux des autres, nous avons parfois appris à nous habiller, à parler, à choisir nos gestes comme si le monde entier nous observait depuis une tribune céleste. Comme si chaque pas était noté, évalué, comparé à un code ancien dont nous ne connaissons plus l'origine. C'est épuisant de vivre comme ça. Mais vient ce moment où l'on comprend que provoquer le code n'apporte pas plus de liberté que s'y soumettre. La vraie liberté n'est pas dans l'opposition, elle est dans l'alignement. Faire les choses non plus pour être vu, non plus pour résister, mais parce que cela nous ressemble, parce que cela nous construit, parce que cela nous fait respirer. L'action la plus inattendue devient juste lorsqu'elle résonne avec notre vérité. L'horizon, le chemin et le présent. On raconte que ce qui compte dans la vie, c'est le chemin, pas la destination. Mais cette phrase mal comprise laisse flotter beaucoup de monde entre passé et futur, sans ancrage. La vérité est plus fine. Oui, nous avons besoin d'un horizon. Oui, nous avons besoin d'une histoire. Mais le seul endroit où notre puissance vit réellement, c'est maintenant. Le passé nous apprend, mais ne commande plus. L'avenir nous guide, mais ne nous définit pas. Aujourd'hui, nous sommes exactement la personne nécessaire pour devenir celle que nous voulons être demain. Pas parfaite, pas terminée, vivante. Apprendre à grandir dans le juste milieu. Le changement n'est pas une rupture, c'est une transition. Ce n'est pas jeter nos vêtements, nos habitudes, nos visages passés, c'est trier avec douceur, garder ce qui nous réconforte, laisser aller ce qui étouffe. Réaliser que nous ne sommes plus tout à fait qui nous étions et pas encore celles que nous deviendrons. Et accepter cela comme une étape sacrée. Nous avançons, même lorsque nous doutons, même lorsque nous croyons stagner, même lorsque nous avons l'impression d'être entre deux. Car c'est précisément dans cet entre-deux que le monde intérieur se réorganise, que les anciennes loyautés se dissolvent et que nos pieds apprennent une nouvelle terre. Et si tu te regardais pour la toute première fois, sans le juge, sans le ciel, sans la mémoire de ceux qui ne sont plus, sans la peur d'être vu ou mal vu, juste toi, dans ton présent, dans ton souffle, dans ta vérité. Tu n'es pas qui tu étais, tu n'es pas encore qui tu seras, tu es en train de devenir. Et c'est là que commence la beauté la plus vraie. Reviens à toi, le reste se remet toujours en place. I can tell that your world starts to fade to black. I can see that your light never will come back. I can hear what you whisper eternity. I can feel that it ends right in front of me. I can touch but the void takes your crown away. I can pray but there's nothing left